Rhif yr emyn 319. Welen sefyll rhwng y myrtrwydd wrth rych teilwng o'm holl fryd. Mai o ran yrwin adnabod ei fod uwchlaw gwrthrychau'r byd. Henffych fora y caf ei weled fel y mae. Rhif yr emyn 319. Mae hi yn wythnos weddi am undod Gristnogol. Ac mi fyddwn ni yn dilyn y trywydd hwnnw yn Nhwydfa y bore yma. Mae'r darlleniad yn dod o'r llythyr cyntaf at y Thessaloniaid. Mae hynny yn fwriadol, fel y gwelwn ni wrth i ni fynd drwy'r gwasanaeth. Gymaint yn y llythyr yma sy'n berthnasol i'r wythnos hon i ni. Ond dwi'n darllen o'r benod gyntaf yn y llythyr at y Thessaloniaid. Paul a Silvanus a Timotheus at Eglwys y Thessaloniaid yn yw y tad a'r arglwydd Iesu Grist. Gras a thangnefedd i chi. Rydym yn diolch i Dduw bob amser amdano chwi oll, gan eich galw i gof yn gweddia, a'n chofio'n ddi baid ger bron Duw a'n tad am weithgarwch eich ffydd, a'ch llafur, a'ch cariad, a'r dyfal barhad sy'n tarddu o'ch gobaith yn ein harglwydd Iesu Grist. Gwyddom gyfeillion
anwyl gan ddiw eich bod chwi wedi eich hethol, oherwydd nid ar air yn unig y daeth atoch yr efengil rydym ni'n ei phregethu, ond mewn nerth hefyd, ac yn yr ysbryd glân, a chydag argyhoeddiad mawr. Mi wyddwch eitho hefyd pa fath rai oeddem ni yn eich plith chi, ac er eich mwyn chwi. Daetho chwi yn efelychwyr ohonom ni ac o'r arglwydd, gan i chi dderbyn y gair mewn gorthrymder mawr, ynghyd â llawenydd yr ysbryd glân. Felly daethoch yn esiampl i bawb o'r credinwyr ym Macedonia ac yn Achaia, can ysyddi wrthi chwi yr atseiniodd gair yr arglwydd, ac nid y Macedonia ac Achaia yn unig. Mae eich ffydd chwi yn yw wedi mynd ar led ym mhob man, fel nad oes angen i ni ddweud dim. Oherwydd mae pobl ohonynt eu hunain yn sôn amdano, y fath erbyniad a gawsom i'ch plith, ar modd y troesoch at ddiw oddi wrth ei lunod, i wasanaethu'r gwir ddiw byw ac i ddisgwyl i fab o'r nefoedd. Y mab a atgyfododd ef oddi wrth y meirw, sef Iesu, yr un sydd yn ein gwaredu oddi wrth y digofaint sydd i ddod. Diolchwn i ddiw am ei air i nina y bore yma. Reit. Wys i just a byrstio eisiau deud i adnod. Pawb eisiau deud i fo'i gilydd wrach oes? Awn ni ddechrau efo chdi'n pen yma, ia? Am hyderau dywod ac fam a cadw y modelfod. Chdi gyngor da, de? Gyngor da i ni gyd. Lisa? Dea ataf Iesu, cyfaith plant i ti sydd yn teimlo ni, nawr i'n bach o wir. O, dyna ni adnod pennill oedd o wir yde. Wrth i ddeud wrthon ni i gyd. Deuaf atat Iesu. Pawb oedd ni yn dod yn dydan at Iesu. Reit. Oed o bod ni, dwi'n byd yn dod. Diolch yn fawr iawn i chdi am yr adnod yna. Ac awn ni nesaf. Da iawn. Bydd ar y bywyd. Da iawn. Arferchog. Mae'n lot o feddwl di mynd o'r dewis yna adnodau'n does. A da ni diolch yn fawr i chi amdanu nhw. Wel, da chi fod i eistedd i fan hyn. Rwan ta. Mae'n i bach. Fi gwaelod y cosma. Ac o'n gwrnod i fi, gwrnod y bandod. A gwyliau i'n talu yn y gwrnod. Ei ddim yn dod i'n gwrnod. Os ysir, a da nhw i, a nhw. A agor nhw, wrth gwrs, allan nhw. Chi'n cael derbyn, a chi ddim yn derbyn sy'n dod o'r gwneud, Pwy yn derbyn sy'n yna? Da chi yn anfon e-bost wrach, neu wrach bod chi yn FaceTime. Dwi'n cael gair iawn o'ch FaceTime. Da chi gweld a dwi'n siarad efo person
sydd yn anfonol. Yn ei bob math o bron, gysylltu, efo'n ffrindiau ar draws y byd, ar draws ar hyd y byd. Dwi eisiau sôn â chi am un dyn, oedd sy'n bod yn sgwennu sydd yna. A mae lythyrra o gyda ni, neu rei ohonyn nhw gyda ni. Ac o gyda ni fwy, ydyn ni'n feddwl, o'r lythyrra o, yn siŵr yn yna. Ni ma'n sgwennu at eglwysi, sgwennu at bobl tebyg i ni. Dyn yn sgwennu at eglwysi, i ddeithyn nhw, neu ofyn iddyn nhw wir. A sut ydych chi'n gwneud yma cwrs? Fas o byw heddiw, fas o'n anfon at bwyl rwan. A Thomas yn fama, mi fas o'n mwy. Sut ydych chi'n gwneud sy'n cwrs cwrs? A sut mae'r plant yn gwneud? A ydych chi'n ffwrdd bod? Ddim achos o oedd cymryd i ymweld. Rhaid am eglwysi. A fas o'n anfon at Michael y fanc o gwneud. Sut mae chi sy'n cwrs cwrs dyddi yma? Os o'n i'n licio dod am droed gweld chi. A fas o'n trefnu, fas o'n. Ac yn y llythyrra, mae o'n mor gyffroes, mae o'n mor excited. Wrth iddo fo sgwennu eglwysi o bod yn nabod. Ydyn ni gofyn sydd oedd nhw. Ond delio efo unrhyw gwestiwn, unrhyw broblem. Neu oedd yn anfon neges i ddweud, a ni'n dymuno'n dda i chi. Yn gwybod bod chi'n ifanc a newydd ddechrau fo'ch gilydd fel eglwys ac yn eisiau sgwennu. A ni wedi clywed amdano chi mor dda da chi'n gwneud. A yn eisiau canmol chi. Pobl yn licio cael ei canmol ydyn. A pobl yn licio cael ei gwerthfawrogi. Fe fath o'n ysgol ydy. Gach chi'n licio ei pobl gwerthfawrogi. Be da chi'n ei dweud a be da chi. Sut da chi'n dod ymlaen. Bod yna'n hwn yn sgwennu. Ac yn sgwennu at eglwysi yma mwyn cwp iddyn nhw. Bwrs iddyn nhw. Codi calon nhw. Ac oedd o'n dweud sy'n nhw cofiwch nhw. Da chi'n perthyn i griw mawr. Da chi'n perthyn i griw mawr ar draws y byd. Ac efo'n gilydd ydyn ni. Yn ein ffrindiau i Iesu Grist heddiw. Pw oedd y dyn adwch. Sgwennu'r gwrs o'r am. So chi'n mynd i'w syniad, pw oedd y dyn hwnnw. Rwy'n yn gwybod? Paul, dyn o'r enw Paul, ac yn sgwennu'r llythyr yma, ac yn helpu ac yn anodd ac yn cael o'n codi, ysbrydoli, codi yr eglwysi yn ei gwaith. Mor bwysig ydy ddod ni'n helpu'n gilydd, i helpu'n gilydd, i ddal acsi fel ffrindiau i Iesu Grist. A dyna oedd bob llythyra. Os ywch chi edrych, i ddechrau edrych ar y Beibl gan y Testament Newydd, welwch chi bod yna restr o llythyra Paul yna. Ond oedd eich darllen. Mae siŵr yn dod o ddim o weithiau. Dwi'n eich amdano o'n sgwennu ar Swyddau, Corinth, Philippi, Thessalonica, ac ati. Just i gwbl. Ni wedi rhoi gwbl i gilydd. Da chi, o'n ifanc a plant, oedd rhoi gwbl mawr i ni. Fel aelodau o'r eglwys. A mae'r eglwys, siwr. Rhoi gwbl i chi sydd chi ddod yma sydd yn dod sydd. Cofiwch am Paul. A cofiwch be o'n o'n dweud. Felly i eich bod yn debyg. Iddo fo. Plant, a bod o'n dweud. Chwi wedi o. Gallwch chi ti'n tad am Paul. Normal iawn o bobl drwy'r amser i cael ei galw Paul. Mae'r enw wedi cydio. Oherwydd y dyn yma. Ydyn ni drio bod yn debyg i bod. Helpu'n gilydd, codi'n gilydd ar yn llaw. Rhoi bwrs yn gilydd, rhoi cwp yn gilydd. Efo'n gilydd, yn dal ati.
disgyblu am Iesu Grist. Ywch eto am bob peth sy'n yn styrig i ddal ati yn ei enw nhw. Amen. Da chi'n wisgo sy'n? Nid, ie? Yn mynd sy'n siarad wedi cwpl. Dwi'n gael coffi o hwnnw. Efo 828. Ydy o? 828. Arglwydd madda ein mor glodaidd ein diolch am bob rhodd. Aeth o ddwylo hael i'n cynnal dy bobl wrth dy fodd. Yn dy fyd rhown ynghyd, ddiolch drwy ein gwaith i gyd. 828. Gweddiwn. Bendigwn di ein tad nefol am dy eglwys. Am dy eglwys ar bob cyfandir ar y blaned hon. Am dy eglwys yn yn gwlad ni, yn Cymru ni, ac am ei chyfraniad i ddiwyllio bywyd y genedl hon ar hyd canrifoedd i bodolaeth. Molwn di am gyfoeth. Cyfoeth dy eglwys lle bynnag mae hi yn y byd yma heddiw. Yn cynnig bywyd, yn cynnig gobaith, yn cynnig llawenydd, ac yn cynnig addewid
o dy deyrnasiad dydd yn dod ac yn ei sgil, gariad a maddeuant a chymod, cyfiawnder. Lle bynnag yma hi ar waith, mae'r pethau'r hyn yn nodweddu i bywyd hi. Yn sefyll gyda'r gwan a'r diam ddiffyn, yn sefyll gyda'r galarys ac yn ei cysuro, yn sefyll gyda'r rhai sy'n ymholi ac yn cyfeirio bywyd, yn sefyll gyda'r rhai sy'n credu ac yn ei galluogi i ddal ati. Ia, ymhlith cenhedloedd daear, ymhlith mannau lle mae gormes yma hi yno. Yn y mannau lle mae chwilio am oleuni yng nghanol tywyllwch, mae hi yno. Yn y mannau lle mae yna chwilio am fywyd yn ei lawnder, mae hi yno. Yn y mannau rheini yn y byd sydd wedi cefnu ac wedi cilio, wedi colli ffydd, mae hi yno. Yn y mannau lle mae tanseilio bywyd a gorthrwm a thrais, mae hi yno. Weithiau mewn barn, bob amser mewn goleuni a gobaith. Ac felly, molwn di am dy eglwys. Molwn di dy fod ti wedi gweld yn dda ar hyd y canrifoedd, i alw pobl i ledaenu y ffydd, ac i sefydlu eglwysi o'r newydd, ac i alluogi dy deyrnasiad i fynd ar led. Diolchwn am dy fwriadau wrth sefydlu dy eglwys yn y byd. Dy fwriadau i ddyrchafu bywyd, cymdeithas a chenedl. Dy fwriadau i wneud cymod ac felly faddeuant a chyfiawnder. Dy fwriadau i wneud yn hysbys dy gariad hael, di-ddiwedd a di-bryn. Dy fwriadau i ddod â chyfanrwydd bywyd i bawb ym mhob man. Diolch i ti am dy eglwys a'i hanturiaeth mawr. Ydan, da ni'n gwybod am ei diffygion hi. Ydan, da ni'n gwybod am ei methiannau hi. Ydan, da ni'n ymdeimlo â hynny yn hunan. Ond ar yr un pryd ein tad, da ni'n llawenhau ac yn diolch wrth i ni ediferhau am yn diffygion, am y gobaith a'r uchel sydd yn efengyl Iesu Grist ei genhedloedd daear. Ac i ti byddo'r clod, y gallu a'r anrhydedd a'r gogoniant yng mywyd a gwaith dy eglwys ar ein planed ni. Gweddiwn dros dy eglwys. Gweddiwn dros dy eglwys sy'n gweithio mewn mannau anodd. Does na nunlla yn hawdd, ond mae yna fanna mwy anodd na'i gilydd. Lle mae gelyniaeth, lle mae gofid, lle mae trais a gorthrwm, lle mae rhaid sefyll yn wyneb pwerau drygionus caethiwys. A da ni'n cofio am dy eglwys yn y fanna rheini. Gawn yn hargoffa heddiw am ganolbarth Affrica, Burkina Faso, baratodd y gwasanaeth ar gyfer undod heddiw. Ond mae yna fanna eraill hefyd,
lle mae tlodi ac angen, lle mae amddifadiaeth yn crebachu bywyd. Ia, crebachu bywyd pobl cyffredin i stad. Na ni'n gweddio dros y eglwys mewn mannau lle mae hi'n anodd iddi gael ei thrau dan ni yno heddiw. Da ni'n gweddio dros y eglwys yn yn gwledydd ni yma. Yn rhanedig, yn ofnus, dan warchau, syniadau a meddyliau, croes. Da ni'n gweddio dros y eglwys yn y ddinas hon. Yr eglwys sydd da ni'n nabod, yn annibynwyr, yn fedyddwyr, yn fethodistiaid, presbyteriaid wrth gwrs, yn babyddion, yn anglicaniaid, y labeli yma sydd yn gwahanu ni. Da ni'n gweddio am eith ysbryd sanctaidd barhau i gyniwair y meddyliau ac ynghalona. Pawb ohonom, pa label bynnag os hodwn ni arnom. A da ni'n gweddio ar eti agor yn llygad a'n calon, tuag at yn gilydd, fwy. A ni'n gweld cefnu a chilio a dirywio. A methu gweld dim arall sy'n cystadlu ag efengyl Iesu Grist mewn gwirionedd yn iachau eneidiau a doluriau, yn iachau cymdeithas a chenedl ac yn cyfannu bywyd y byd. Ac felly ar Sul pan da ni'n meddwl am undod dy bobl, gweddiwn yn daer, yn hyderus, ar ei ti ein deffro, mewn dyddiau o ddirrywiad, i weld dyfodol newydd, eith dystiolaeth yn ymplith ni. Ac yma ni'n bore hwn yn ein haddoliad ac yn dyheuadau am fywyd cymdeithas a chenedl a byd. Fel y medru di sancteiddio nhw. A'n grymuso ni na i'w dilyn nhw. Gyda'n gilydd yng Nghrist. Dewch i ni gyd adrodd gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd. Sancteiddio'r denw, deled y deyrnas, deled dy wyllus. Megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dy roi ni heddiw yn bara beunyddio. A maddo i ni ein dyledio, fel y myddeuw ni'n ein dyledwyr. Ac na carwai ni profedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan eis eiddo ti yw deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Chwechan 20 ydy'r emyn nesaf. O par eith eglwys, tir wynwydden wir, darddu ohono yn ganghennau ir. A llyfr drwom ni dy rasol nodd, nes i ni ffrwython felys wrth dy fodd. 620.
Wel, y llythyr cyntaf at y Thessaloniaid, ynddo? Ond nid o'r darlleniad chwaith, ond o'r benod ola, lle mae Paul yn cyfarch yr eglwys ac yn rhoi o'i blaen hi bethau i feddwl amdanyn nhw. A dyma mae o'n dweud ar y diwedd, llawenhewch bob amser, gweddiwch yn ddibaid, ac ym mhob dim rhowch ddiolch. Llawenydd, gweddi a diolch. Ac am bod ni yma ar y sul dathlu undod Eglwys Crist, dwi am gyfeirio y 3 gair i'r cyswllt hwnnw. Does dim isio dweud wir nag oes bod ni'n wynebu dyddiau heriol. Mae'r hynny ar lefel byd cyfan. Yn debyg lle bynnag mae'r eglwys wrth ei gwaith, mae hi'n wynebu herion amrywiol, codi o'i cyd-destun. Ac yn plith ni yn y gwledydd rhain ac yng Nghymru, gan fa ma'r dan ni na hefyd yn gwybod be di herion cyd-destun. Y dylanwadau sydd ar y genedl nid yn ddiweddar yn unig ond dros o leia canrif o amser. Efo datblygiadau gwyddonol, technolegol, yn dod â dipyn o wynt oer ar draws llwybr ffydd i gymaint o bobl. Profiadau rhyfeloedd eto'n dod â welon oeraidd o dan seilio ffydd. Ac yna wrth gwrs, mudo o'i wlad i wlad, a dylanwadau crefyddau eraill sy'n dod, a da ni'n ymwybodol o herion a da ni'n agorad iddyn nhw, wrth gwrs, yn yn dyddiau ni. A'r difrawder, a'r syrthni, da ni gyd yn gwybod amdano fo, y mywyd eglwysu. A beth sy'n digwydd ydy, mae yna ryw fath o symudiad wedi bod dros y ganrif ddwytha, sydd wedi peri bod ti fel casau geira, y dylanwadau'r rhain yn dod. A phobl yn gofyn, os o rhywbeth bellach yn perthyn i'r ffydd Gristnogol yma, dylan ni trysori? Ac yr atab i lawar ydy na. Ac eto, hon ydy'r narratif, hon ydy'r ffydd sydd wedi sylfaenu golygwedd a golwg byd eang, byd olwg yn pobl ni. A'r hyn da ni yn ei wybod hefyd ydy, yng nghanol y dirywio, a'r colli aelodau, cau capeli, ac ardaloedd cyfan yn ddi-dystiolaeth, bellach mae'r ffydd Gristnogol yn y cwestiwn, bellach. Yng nghanol y stori yna i gyd, tyda ni ddim mor agored, na mor agos at yn gilydd fel Cristnogion ac y dylan ni fod. Gan mlynedd yn ôl, mi o na ferw a brwdfrydedd ynglyn â gweithio efo'n gilydd. Ond mae hwnnw fel tasa fod i chwthu blwc ers gymaint o amser. A da ni'n wynebu sefyllfa lle mae gynnon ni eglwysi bychin yn stryglo i ddal ati, chwarae teg iddyn nhw am hynny, ond yn stryglo i ddal ati a'r gorffennol fel nod. Fel hyn oedd ei stalwm. Fel hyn oedd ei pan oedd hwn a hwn yma. Ac edrach yn ôl ac yn dweud fel na da ni eisiau bod eto. Cadw'n llwybrau yn hunan ac ar wahân ydy'r stori. Mewn llawer iawn o lefydd.
yn Cymru ni. Ond mae'r diwrnod yma yn ddiwrnod sy'n atgoffa ni. Atgoffa ni, dydy hi ddim mor ddrwg ac yda ni'n meddwl wrach i bod hi. Oherwydd, mae yna gymaint ohono ni ar draws ffiniau enwadol ar ôl. Mae yna potensial rhyfeddol i Eglwys Iesu Grist yn y Gymru gyfoes pan da ni yn meddwl am grynhoi'n hadnoddau. Yna rhywbeth yn debyg yn y stori yna i beth sy'n tu ôl i'r llythyr yma at y Thessaloniad. Paul wedi galw yno ar ei daith o Philippi i Athen. Wedi gofo ffoi i radda o Philippi ac yn Thessalonica. Dinas bwysig iawn yn yr hen fyd, ar yr hen lwybr a masnach ac ati. Ac yn cochwyn eglwys. Ac erbyn iddo fo gyrraedd Athen, mae o'n dechrau poeni am yr eglwys hon. Beth am y dylanwadau arni hi? Am i'r o'n ar ei. Dylanwadau paganiau, dylanwadau awdurdodau sifil, dylanwadau i ddewig croes i'r ffydd Gristnogol wrth gwrs, a dylanwadau paganaeth. Yna un awdur wedi sgwennu ar y grwpiau, y gwahanol grwpiau o fewn cymdeithas Thessalonica, ac yn gweld yr eglwys yn ymateb i'r grwpiau'r rhain. Mae Paul yn poeni amdani hi, a mae'n anfon Timotheus. Dos i fyny helpu nhw. Dydych sut mae arnyn nhw, criw bach oedden nhw. Ifanc iawn, mater o wythnosau neu hyd yn oed fisoedd ar y mwyaf oedden nhw yn y ffydd. A mae hwnnw'n mynd a mae'n dod yn ei ôl, efo llythyr calonogol. Mae'r eglwys hon wrth ei gwaith. Nifer bychan. Yn posib bod nhw'n niferus, nag oes. Mater o, misoedd ar y mwyaf oedd, rhwng yr amser pan oedd o hefo nhw'n i sefydlu'r eglwys, a'r amser oedd o'n anfon Timotheus o Corinth atyn nhw. Wynebu her amrywiol herion wrach, o fewn eu cyd-destun. Y Paul yn ofni y basar rheini yn tanseilio y grŵp bychan ifanc yma. Bychan. Faint? 15? 20? Mewn mater o wythnosau? A da ni'n gyfarwydd ar 15 ac ar 20. Ond ar wahân, ynte? A mae Paul yn pwysleisio mor bwysig ydyn nhw. Bod yn ymwybodol o'i hanes byr oedd o, yr ymdrech maen nhw wedi wneud, y ffordd maen nhw wedi cael eu hysgogi, a'r bendithio maen nhw wedi gael. A mae nhw'n dweud nhw, daliwch ati boes. Daliwch ati. Ac i ni yn y Gymru sydd ohoni, da ni yn aml yn drist, da ni'n aml yn anobeithiol ac yn gofyn os na ddyfodol yn tradi'r ffydd mae'n mynd i ddarfod o'r tir. Fel mae'r rhai pobl yn darogan erbyn heddiw. Mae'r un neges i ni na, fel Cristnogion, efo'n gilydd. Efo'n gilydd. Dwi wedi cael yn magu, dwi wedi cael yn addysgu, a dwi wedi cael fordeinio gan Eglwys Presbyteraidd Cymru. Ond ar ddiwedd y dydd, nid unrhyw strwythur sy'n bwysig, ond Cristnogion hefo'i gilydd yn taclo herion y dydd sydd ohoni. So felly mae Paul yn sgwennu i annog, i galonogi ac i ysgogi. Gofalwch am eich gilydd a phawb, medda fo. Gofalwch am y gwan a'r anghennus a phawb, medda fo, ar ddiwedd y llythyr yma.
Gofalwch medden nad ydych chi'n dal dig ymysg o'ch gilydd, nac yn erbyn pawb. De. Ond mae o gyda fo fantas yn fanna yn oes. Mae criw bach oedden nhw hefo'i gilydd yn taclo cwestiynau yr oes. Ond y 3 gair yma. Llawenhewch, gweddiwch a diolchwch. Llawenhau. Llawenhau yn ein gilydd. Llawenhau, sut bynnag gyda ni'n edrych ar yr haniadau sydd yn plith ni. Ond drwyddyn nhw mae gyda ni gymaint o gyfoeth sydd eiddo i pawb ohono ni. A mae Dyw yn bendithio i eglwys, mae Dyw yn bendithio i eglwys yn gyfan, dydy. A mynd yn ôl mi fyddwn ni, mewn rhai wythnosau yn cofio dewis Sant y byddwn ni. Di dewis Sant ddim yn perthyn i un enwad neu eglwys, mae o'n perthyn i'r genedl gyfan. A mae'r hanes, a'r traddodiad, a'r cyfoeth, a'r profiadau o'i ddyddiau fo yn eiddo i ni gyd. So felly mae gennym ni le i lawenhau yn y cyfoeth sydd wedi dod i ni ac ysefwn ni drosto fo ar wahân i'n gilydd. Ond ar yr un pryd, mae'r cyfoeth yno yn eiddo i ni gyd. Beth bynnag yn traddodiad ni, beth bynnag yn harferion ni, beth bynnag yn safbwyntiau ni. Mae gennym ni rhywbeth i'w rannu efo'n gilydd, i gyfoethogi'n gilydd. Ond mae llawenydd y ddyfnach na hynna, tydi, mae o'n llawenydd y ffydd yn fama. Y llawenydd o berthyn ydy hwnnw. Llawenydd o berthyn. Llawenydd o berthyn trwy Iesu Grist, perthyn i'r Duw byw. A dos a neb yda'r gymryd y llawenydd na ddiwrtho ni. Mae o'n eiddo i ni yn y ffydd. Dwi'n cofio un o'r lenoriad Dyffryn Conwy flynyddoedd yn ôl. Yn sôn am rywun fe o'n pregethu ac yn sôn am obaith yr Efengil. Ac ar ddiwedd roedd fa blaenor yma'n diolch i'r pregethwr. Da chi di'n codi ni, meddo fo. Ond da chi ddim wedi'n codi ni'r top, meddo fo. Achos ydy hwn ti'r gobaith mae'r llawenydd. A mae o'n dweud, llawenydd, medda hwnnw, ydy'r prif arwydd o'r bywyd Cristnogol. Llawenydd o berthyn. Perthyn yng Nghrist na fedar neb i gymeryd oddi arno ni. Dyna ydy'r llawenydd mae'n sôn amdano yn fama. Dyna'r llawenydd sy'n bryn mewn llawer cylch y mywyd yn cenedl ni. A dyma'r llawenydd sydd yn eiddo i ni fel Cristnogion. I'w ddathlu, i'w roi, i'w rannu, ac i dystio iddo. Llawenhewch, bob amser, medda fo. Sut bynnag ydych chi'n edrych ar y pwera neu'r digwyddiadau neu profiadau sy'n groes, mae'r llawenydd yn gryfach ac yn sicrach oherwydd bod o Grist ac o Dduw. Ond yr ail beth, gweddiwch. Gweddiwch dros eich gilydd. Gweddiwch yn ddi-baid, medda hwn. Ac ystyr y gair ddi-baid ydy'n disgrifio ansawdd y gweddio yma hwnna. Gweddio dofn. Nid dyweirio arwynebol, ond gweddio dwys, dofn. Pray in earnest, medda un cyfeithiad. Mynd i ddyfnder y berthynas â Duw drwy weddi. Da ni angen hwnna hefyd, yndydan ni, yn Cymru ni. Da ni angen hwnna hefyd
yn ein perthynas a'n gilydd fel eglwysiau Cristnogol yn y Gymru sydd ohoni. Mae mor hawdd derbyn o'r gorffennol, ma'n nhw'n wahanol i ni, neu ma'n nhw fel y ma'n nhw wedi gwneud. Naci. Gweddiwch dros eich gilydd. A dyna'r i'r neges yn fan hyn. Ac wrth wynebu y Gymru sydd ohoni, da ni angen y dyfnder yna o weddio dwfn dros yn gilydd ac efo'n gilydd fel Cristnogion. El y teimlwn ni yr adfywiad ysbrydol sy'n codi o berthyn gyda'n gilydd yn nyw a thrwy Grist. A peth ola sy'n ma di diolch. Diolchgarwch. Ym mhob dim diolchwch. Ia, diolch am yn gilydd. Diolch am y llawenydd. Diolch am allu gweddio. Ond ym mhob dim diolchwch. Beth bynnag ydy'r diolch, beth bynnag ydy'r tywyllwch, beth bynnag ydy'r bygythion, mae'n rhywbeth i ddiolch amdano fo. Diolch am yn gilydd fel cyd-Gristnogion. Diolch na da ni ddim ar yn penna'n hunan. Diolch bod a ddewid Duw yng Nghrist i fod efo i bobl, bob amser, hyd diwedd y byd. A meddyliwch am y cyfoeth yna yn ein perthynas a'n gilydd fel Cristnogion yn y dyddiau sydd ohoni. Diolch am yn gilydd. Oherwydd nid ar yn penna'n hunan fel eglwys, neu fel enwad, neu fel cynulleidfa, yda ni'n wynebu herio yn yr oes. Da ni hefo'n gilydd ac hefo'n profiadau yn cyfoeth o etifeddiaeth. Da ni a chymaint o'n plaid ni i wynebu y Gymru sydd ohoni. Diolch am yn gilydd. A diolch am cael byw heddiw, de. Diolch am cael byw heddiw. O ia, mae'n hawdd iawn i ni weld diffygion yn hoes. Ond mae'n fendithion mawr yn yr hoes ni. Y mae'n ni ddiolch amdano nhw. A bendithion gwyddoniaeth, technoleg ac ati di'r rhain. Dewch i ni ddiolch amdano nhw. Ac bwysiced ydy bob un ohonyn nhw, i'n cysur a'n hadeiladu ni fel unigolion a chymdeithas heddiw. Maen nhw'n anigonol ar eu pennau hunan. Mae angen arno ni am y llawenydd sy'n codi o'n ffydd ni. Mae angen arno ni am yn perthynas dofn a'n gilydd trwy'n gweddio. A mae angen arno ni am ddiolchgarwch am y bendithion sy'n gynno ni. A mae'r cwbl yna hefo'i gilydd yn alwad, yn her, yn addewid, yn obaith, yn fywyd i Eglwys y Crwys yng Nghymru heddiw. Mwyn ei enw. Amen. A 6:7 ydy yr emyn ola. 6:7. Fe chwthodd yr awel ar Gymru drachefn clodforwn di arglwydd fod gwyrth yn dy drefn. Di hinais ni'r meirwan a'n codi drwy ffydd a'r throi ein hwynebau at degwch y dydd. 6:7.
Diolchwn I ti ein tad am y cyflaeth addoli. Diolchwn I ti am yn gilydd, yn aelodau o'r eglwys hon ac yn aelodau o eglwysi eraill y ddinas yma. Diolch I ti am y cyfoes o brofiad a phwyslais a dealltwriaeth a ddaw I ni drwy'n gilydd. Dysg I ni I ymateb I argyfwng y dyddiau rhain drwy rannu. Rhannu efo'n gilydd y profiadau a'r cyfoeth a berthyn I ni. Rhannu ein hadnoddau a'n gweledigaeth. A rhannu ein bywyd yng Nghrist efo'n gilydd. Fel y gallwn wneud rhyw argraff a rym a gallu efengyl Crist I achau y blynyddoedd rhain. A gras yr arglwydd Iesu Grist a chariad yw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll, yn awr ac hyd byth. Amen.